Samuel Masa a lian 27. Filistia-te lakah David teng. David in a lungsim sungah, Saul khut tawh ni khat ni ciangin ka si thei kha ding hi. Kei a dingin Filistia-te gamah tai ding sangin a hoihzaw dang om lo hi. Tua hileh Saul in Israel gamgi huam sungah kei hong zon niloh lungkia ta ding a, ama khut sung panin ka suakta ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin David kithawi a, amah tawh a om mihing 600-te tawh Gath kumpipa Maok tapa Akhis kiangah a pai hi. Tua ciangin David a innkuanpihte le a mite, a innkuanpih ciat tawh, David zong a zi nihte, Jezreel khuami Ahinoam le Nabal zi meigongnu, Karmel khuami Abigail tawh Gath a Akhis kiangah va teng hi. Gath ah David tai hi, ci-in Saul kiangah a kigen ciangin amah in David zong nawn lo hi. Tua ciangin David in Akhis kiangah, Nong hehpih zawh leh ka ten theih nadingin gam sung khuate khatah kei a ding mun hong pia in, bang hangin na nasempa nang tawh kumpi khua sungah tengkhawm ding ahi hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin Akhis in tua ni-in ama tungah Ziklag khua a pia hi. Tua ahih manin tuni dongin tua khua pen Judah kumpite a ahi hi. Filistia gam sungah David a ten hun sung pen kum 1 le kha 4 sung ahi hi. Tu-in David le a mite paito-in Geshur mite, Girzi mite le Amalek mite va sim hi. Bang hang hiam cihleh hih mite pen Egypt lam Shur ciang dongah tanglai a kipanin a teng mite ahi uh hi. Tua ciangin David in tua gamvat gawp a, numei ahi a, pasal ahi zongin hingkhawi loin, ahi hangin tuute, bawngtalte, late, kalaohte le puante la-in Akhis kiangah hong ciah kik hi. Akhis in, Tuni-in kua va sim na hi uh hiam, ci-in a dot ciangin David in, Judah mite Negeb gam ahih kei leh Jerahmeel mite Negeb gam ahih kei leh Ken mite Negeb gam, a ci hi. David in, Amaute in kote thu gen in, David in tua bangin hi hi, ci ding uh ahih ciangin, ci-in ngaihsun ahih manin Gath ah thu a puak thei ding numei ahi a, pasal ahi zongin hingkhawi lo hi. Filistia-te gam sungah a ten sungteng tua bang gamtatna pen ama ngeina ahi hi. Akhis in David muangin ama mipih Israel-te in a muhdah theih nadingin amah mah kibawl khin hi. Tua ahih ciangin amah ka nasem hi tawntung ding hi, ci-in a ngaihsun hi.